Hey guys, jotono lamsogo haini hai ani channel o. Hingke tini hingke o video o norok nugwi manai, tini ang thangwi tongo Agartala o ani cheraino vaccine rwnani bagwi. Hingke nai tongdi ani o video no chorya karwi. Hingke, yeah, malai phini norok bai tei srapsa tongwi thana phuru. Hingke thuisi tongkho tabukbo. Tabuk hingke ang ready wngkha, ri rok kanbaikha, hingke khe thanani bo jora wngkha, hingke ba, hingke tini belai kheno ang nervous because ani cheraino injection rwnani bagwi belai kheno ang kirio kapna rok. Hingke actually chwng bono ILS hospital o se painless vaccine rwo. Bini tini khe second dose, hingke first dose waisa phuru rwkha, hingke bini tini second dose. Hingke puila o bono rwphuru hingke bo aswk kabliya, tini ba bahai jini wngno saimaya. Hingke khe borok kaham kheno doctor rok bo check khaio, twra lum cherai lumya da, amorok check khaibai tamo bini sago tamo tong aborok naibai no borok allowed khaio injection rwnani bagwi. Tini belai no satung tungma mar, hingke kayango hingke cheraini bupha gari pump rwi tongo. Hingke chwng thangwi tonglaio train kathai. Tabuk se malaini naisio, iko sokpaikha chwng hospital o. Tabuk hingke borok vaccine rwjaknai bithi rok pai tonglaio. Tabuk hingke chwng vaccine nanani bagwi phaijak. Nurse rok phai oko. Bo khe thwngna muchungjak tongkha. Hopper stop o thangwi tonglaio. Kisa hablaiya hinwi nai tongmani. Chwng ta Pink Flamingo o sokpaijak, chwrai bwsa bo tongo, ama tongo, yang khe tongo. Tabuk hwnkhe nogo sokpaikha, hwnkhe chwng tini ILS o thangkha hospital o, hwnkhe tai aboni phirok tei chwng Shoppers Stop o bo habwi hailaikha, hwnkhe chwng aro tamo paikha nokno phunukgano, hwnkhe chwng aro hapmani tam tam tong hwnwi habwi hai naimani se manwi painai rok no thangmaya, tabukhe ang bai ani bwsani banta jono kaisa simi pai hailaikha thangkha ba hapmani, haino magwnang khailiya hwnwi pai hailaikha ta, hwnkhe nokno phunukgano tam tam paikha. Iko bono ang tini paimani omo hai. Bahai wngjak bai kha sadi o frock. Naithokjak ang. Guys, tini bagwi aswkno, hinkhe norok ani o video no chajak kha hinkhe like, share and subscribe khaina ta pokdi, hinkhe bwskangni video o malainai. Bye.